Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él, con valentía, avanzando con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líder es. Es el himno 97, Por gracia es la victoria. Jesucristo va delante de nosotros. Él vence toda situación, toda dificultad la cual nosotros tenemos, ¿no? Porque nuestra lucha no es contra sangre ni carne, sino contra huestes y potestades, dice, ¿no? Es mucho más. Pero Él vence, Él logra la victoria y nosotros podemos dar testimonio de aquello que Él hace, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por él vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesús para poder ser felices, para poder recibir ese amor, esa paz, la paciencia. Él nos conecta nuevamente con Dios, porque de Él viene el amor, la paciencia, la felicidad, todo lo bueno de Él viene. Aunque de nosotros nada, nada bueno sale, pero conectándonos con Él podemos recibir. Y ese amor el cual Él nos transmite, podemos llevar hacia otras personas. El Evangelio, el cual es, el cual nos permite para poder compartirlo y llevarlo mediante la palabra, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Un himno muy hermoso, ¿no? Mi Dios y yo, el himno número 106. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sus promesas son eternas. Su misericordia es tan, tan grande por nosotros, ¿no? Aunque nosotros no merecemos, pero Él nos lo da de manera gratuita. Solamente debemos creer en la obra la cual Él hizo, que murió por nosotros en la cruz, nos ha dado la vida eterna, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Él es nuestro verdadero amigo. Él camina con nosotros. Es tan hermoso estar al lado de Cristo, ¿no? Sí. También así saludamos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales y también mediante la radio Jerusalén, la cual podemos escuchar todos los días, ¿no? Las 24 horas. Palabra de los siervos y también de Pastor Oxopar, ¿no? Esa palabra tan hermosa. También hay diferentes programas, los cuales muchos pueden escuchar e identificarse y ser parte, ¿no? De este evangelio tan hermoso el cual Dios nos ha dado. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó Dios al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. Es la primera estrofa, ¿no?, de esta alabanza. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, esta noche espero, ¿no?, también con un corazón abierto podamos recibir, ¿no?, la palabra. Vamos a orar antes de continuar con el programa. ¿Puede inclinar su rostro? Padre Dios, te agradecemos una vez más. Esta noche nos permite reunirnos para poder oír tu palabra, para que nuestro corazón pueda recibir esa esperanza, Señor. Aún viene dificultades, situaciones dentro de nuestras vidas, pero agradecemos, Señor, por tu evangelio, por la iglesia, que por medio de la palabra que recibimos podamos descansar, encontrar paz también. Esta noche también, Padre, permite que vayan llegando los hermanos, que puedan también recibir tu palabra, Señor. Agradeciéndote y dejando en tus manos también, y puedas permitir también que tu siervo que va a compartir esta noche pueda también transmitir tu palabra. Todo esto te pedimos y encomendamos, Padre, en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche vamos a pasar al tiempo de testimonio. Entonces, ¿no?, de manera libre, ¿no?, puede compartir, expresar cómo Dios está trabajando también en sus vidas, ¿no, hermanos? Cómo Dios está ayudando y por medio del testimonio también nos puede dar esperanza, ¿no? Y es importante también compartir, ¿no?, cómo Dios está trabajando. ¿Algún hermano quiere compartir esta noche su testimonio? Sí, ¿algún hermano quiere expresar también cómo Dios está trabajando en su vida, cómo Dios está ayudando, ¿no? Es importante también, ¿no?, expresar. Este tiempo, ¿no?, también se está preparando, ¿no? Se está realizando actividades, eventos. Yo creo que también algunos también ya están preparando, se está acercando a lo que es el seminario por zonas, ¿no? Entonces es importante también preparar, aún también se presentan quizás situaciones, dificultades, pero uniendo, ¿no? Es importante avanzar. Realmente la iglesia por distintas áreas está avanzando, ¿no? No solo este seminario, también tenemos auspicio, oficina, la fundación, ahora que se acerca el campamento también, ¿no? Realmente aún puede parecer difícil, un desafío, ¿no? Pero por medio de esa, saliendo de nuestro límite, podemos ver la obra de Dios también, ¿no? Entonces eso también, ¿no? Y podemos aprovechar esta oportunidad. También, ¿no? Yo creo que en sus vidas, hermanos, ¿no? Dios también está trabajando, algún hermano también. Es importante expresar, ¿no? No guardar también cómo Dios está guardando, trabajando en su vida, guardando, también no beneficia mucho, ¿no? Por eso expresando, compartiendo. Muchos hermanos también han recibido esperanza por medio del testimonio, ¿no? Entonces, por eso, esta noche también, anímese, hermano, ¿no? Quizás alguno, ah, no puedo salir, o siente, ¿no? Digamos, algo que lo detiene. Pero el primer paso, ¿no? Como decía el pastor, 99 puntos vale salir, ¿no? 99 puntos, porque ese es más importante. Y un punto vale ya expresar, ya, así, ¿no? Pero ¿por qué 99 puntos? Porque es la decisión que muchas veces uno tiene temor tomar, ¿no? Salir adelante, ¿no? Entonces, para sobresalir, para desafiar, ¿no? Tiene esta oportunidad, ¿no? 99 puntos, solo salir aquí adelante, nada más. Y un punto, expresar también. ¿Quién quiere desafiar esta tarde, no? O necesita un empujoncito también, ¿no? Ya. Entonces, vamos a invitar entonces, ¿no? Para escuchar, invitar. Vamos a invitar esta noche a la hermana Rosa Maldonado para que nos pueda compartir, ¿no? También su testimonio, cómo Dios está trabajando en su vida, ¿no? Buenas noches, hermanos. Ya que insiste. A dedo, dice. Bueno, yo este tiempo también estoy muy agradecida con Dios porque nos permitía la cocina, ¿no? Y entonces podía ver cómo realmente hacía tiempo, aunque yo participo del kiosco y hago el kiosco, pero muy diferente es la cocina, realmente es fuerte eso y siempre hay choques entre los hermanos. Si no se hace esto, se hace esto, se hace aquello, y realmente para mí la cocina sí, nula para la cocina, no soy buena, ¿no? Pero Dios así nos daba la gracia, podíamos hacer con la zona 4, y así participábamos y podíamos avanzar en la cocina. Realmente no nos lucimos, pero estaba bien, estaba bien. En eso estaba muy agradecida porque realmente tenemos la que pastor así decidió, ¿no? Decidió, antes kiosco hacía solo un plato y eso vendíamos, pero ya después pasándonos, trasladándonos al lugar allá más alto, más grande, hay mucha más gente, entonces realmente ahí podemos ver cómo podíamos volver a experimentar este de poder participar, tener, más que todo en la cocina se puede ver la comunión que hay entre los hermanos, entre las zonas y la guía, si se puede recibir. Muchas veces uno ve en cada una de las zonas hay una persona que sabe, ¿no? Que sabe más, y entonces sale eso, no, no es así, así no es, vamos a hacer de otra manera. Entonces, así también había la persona en donde nosotros decían, no, realmente así no podemos hacer, yo preparo así la sacta, yo preparo con mejores cosas, pero realmente nos salíamos del presupuesto, entonces evangelista decía, no, tenemos que regirnos a lo que tenemos, a lo que el presupuesto nos permite. Y entonces había incomodidad en su corazón, pero vemos cómo Dios permite que se siga la guía y realmente siguiendo la guía de la iglesia, uno puede avanzar, ¿no? Puede seguir adelante. Sin la guía de la iglesia, nosotros no saliéramos de nuestro estado de quedarnos ahí sentadas, de decir: "Esto es pequeño", o el preparar la comida aquí y llevar allá es incómodo, muchas cosas sale de nuestro corazón, pero realmente la iglesia nos guía para bien, eso nos ayuda muchísimo. Así, yo estaba este tiempo que nos tocó y fuimos las últimas en cocinar. Estaba muy agradecida a Dios por lo que nos permite. Realmente sí, el acarrear, el estar allá es muy, muy difícil, pero eso es una manera de cómo la iglesia nos guía y eso es importante, ¿no? Entonces, eso quería agradecer a Dios también, agradecer a Dios porque me permite estar en el kiosco. No tengo capacidad, realmente no tengo capacidad, así sea para hacer la cosa más simple, pero Dios me permite así, Dios quiere que esté ahí. ¿Por qué? Que no me quede, que avance, a mi edad avance también. Y eso es muy bueno para mi corazón, eso es muchísimo bueno. Por eso estoy agradecida a Dios y a la iglesia. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias, hermana Rosa. Sí, realmente por medio de ese espacio, ¿no? Para compartir con los hermanos, es muy importante porque preparamos, ¿no? Para que los hermanos también puedan quedarse al culto de la tarde, también almorzar juntos, ¿no? Compartiendo el corazón y el ambiente que se está alquilando también allá es para recibir a los hermanos, para que puedan recibir la palabra también, ¿no, hermanos? Entonces, así con ese corazón podemos preparar, unir también, ¿sí? Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Esta noche vamos a escuchar dos. La primera presentación, Más cerca, oh Dios, de ti. La segunda, Victoria en Cristo. Vamos a recibir al coro Nueva Alegría, ¿sí? Adelante, por favor. Sí, hermanos, espero también que nuestros corazones se vayan preparando, ¿no? Para recibir la palabra. Antes de escuchar, vamos a ver un video promocional de la Universidad de Corea. También podamos ver, ¿no, hermanos? Y prestando atención. Adelante, por favor. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로. 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들. 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라. 따따라라라라. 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 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, hermanos, bueno, ha llegado el momento más importante. También podamos, ¿no?, juntos escuchar también atentamente. Sí, vamos a invitar esta noche al evangelista Emilio Bonifaz, quien está ministrando en la iglesia de Oruro, ¿sí? Evangelista, adelante, por favor. Sí, gracias a Dios, ¿no? Estamos juntos, ¿verdad? Y hoy también he hallado la gracia, ¿no? Ante Dios, también ante la iglesia y también ante los hermanos, ¿no? Para poder compartir. Y estaba un poco temblando, ¿verdad? Porque no acostumbro, ¿no? Como está el pastor y no puedo compartir con mucha libertad. Pero gracias a Dios, ¿no? Y Dios también nos dio esa gracia hoy. Yo también estoy muy feliz, ¿no? Por verlos a ustedes. Y casi ya estoy un año en Oruro, ¿no? Y hace mucho frío y también el calor quema muy, muy fuerte, ¿no? Y un descuido, tu rostro se vuelve muy oscuro, ¿no? Pero es una gracia, ¿no? Estar también en Oruro, porque una ciudad muy grande también, ¿no? Necesita el evangelio, necesita la gracia también, ¿verdad? Aún en Bolivia no llegamos muchos pueblos, pero hay, ¿no? La luz, ¿no? Por medio de la iglesia ahora central, ¿no? La Paz, y está avanzando, ¿no? En diferentes direcciones. Este tiempo también campamento de mundial, ¿no? 2025, que se va a realizar en Chuquisaca, ¿no? También como Sucre, Dios está trabajando, ¿no? Está preparando también para recibir muchos jóvenes nuevos, ¿no? Y nosotros también, ¿no? Como sede de Oruro, queremos, ¿no? Que los jóvenes de Oruro también participen, ¿verdad? Y por eso estaba muy agradecido también por estar allá, ¿no? Con toda mi familia. Y así, ¿no, hermanos? Un poco quería expresar, ¿no? La felicidad, también el gozo que Dios nos da. Entonces, esta noche vamos a abrir el libro de Primera de Crónicas, capítulo 10. Primera de Crónicas, capítulo 10, vamos a abrir desde el verso 1 al 14. Del 10 al 14, perdón, del 1 al 14, capítulo 10, verso 1 al 14, vamos a leer. Vamos a dar lectura. Los filisteos pelearon contra Israel y huyeron delante de ellos los israelitas, y cayeron heridos en el monte de Gilboa. Y los filisteos siguieron a Saúl y a sus hijos, y mataron los filisteos a Jonatán, a Abinadab y a Malquisúa, hijos de Saúl. Y arreciando la batalla contra Saúl, le alcanzaron los flecheros, y fue herido por los flecheros. Entonces dijo Saúl a su escudero: "Saca tu espada y traspásame con ella. No sea que vengan estos incircuncisos y hagan escarnio de mí". Pero su escudero no quiso, porque tenía mucho miedo. Entonces Saúl tomó la espada y se echó sobre ella. Cuando su escudero vio a Saúl muerto, él también se echó sobre su espada y se mató. Así murieron Saúl y sus tres hijos, y toda su casa murió juntamente con él. Y viendo todos los de Israel que habitaban en el valle, que había huido y que Saúl y sus hijos eran muertos, dejaron sus ciudades y huyeron. Y vinieron los filisteos y habitaron en ella. Y sucedió al día siguiente que al venir los filisteos a despojar a los muertos, hallaron a Saúl y a sus hijos tendidos en el monte de Gilboa. Y luego que le despojaron, tomaron su cabeza y sus armas, y enviaron mensajeros por toda la tierra de los filisteos. Ukat Saúl rin armanakapxa, diosanakapan temploparuwa uchapxäna, p'iqipsti warkatapxarakïn Dagón jisat diosapan temploparu. Lurankir Jabes uka taqi jaqinakasti filisteonakax kunti Saúl rimpi lurapkäna ukanaka yatiyasinxa, taqi jan alsari jaqinaka mayampi suma amtasina Saúl rimpina yuqapampina jiwat amayapanaka tusinxa janiw chiqarux apsxapxäna ukanakaxa satquqa kayuru amayanakapxa imt'apxäna uka pasatxa paqallq uruwa Napxäna, ukhamasa Saúl reyxa ñanqha luratap laykuwa jiwana, jupasti jucha lurana, jan Tatitur arunakap ist'asina, Tatitur jiskt'apxäna, ukata Tatituxa juparuwa jiwayäna, uka jan reyna Isaí chachan David yuqaparu churaxäna. Kunatix jiwasana jakawisaxa, khitinakatix jan aka Tatitun arupanïki uka, kunjamas jupanakax sarnaqapxixa. Jupax yuqapanakarupi kunatix jaytaña ukataki wal trabajipxaraki. Uka justunakaxa ukhamaraki jakapxi, ¿no? Kunata. Kunatixa uñji amuyapxkiti. Kunapachas qhispiyasiña uka, janirakipi suma amuyapkarakiti. Trabajiskasaki, kunatix jupan qullqinak kunat imaña, kunak alañatak, kunakatakikipi jakapxarakix sapüru. Ukhamapi aka mundo tuqin jakapxarakix. Kunastixa katuqapxi qhispiyasip ukhama, yaqhipanakax pachpkipkakiraki, kunjamti jakirin ukhamakiraki jakasipki. Janipi maynixa, jan kunanjamäkaspas ukhamarakiw jakixa. Ukapas uka tiemposti. Kunjams Tatitux nayaru churaskitan. Tatitusaxa, jupan ladopan khitis Jesusarakipi. Aka lurañatakis nayraqata Tatitun este mundoparakipi nayraqat formasin, kunati angelana, querubinana, kunak uk nayraqat lurarakixa. Uk ladopan khitis jupampina. Uka khititix primogénito Tatit Jesucristo, Tatitun wawapa Jesucristo jilïr wawapa. Ukhamarak taqi kuntix planïkan ukanaksa, ukatpi uka reiniski ukar wakiyaraki. Mä jan waltäwirakipi sartarakïnxa. Uka angelanaka jalaqanki ukanakasti, jupanakasti jaqtanitarakiw. Jichha uñjtan janipi ukhamäkarakitix. Ukhama planetanak uñt'apxtataxay kunati Marte, Júpiter, Luna, jall ukanak, jall ukhamarakïn uraqixa. Uka angelanakax jalaqtan uraqiruxa. Uka mundonsti, ch'amakansti wawapampixa. Taqpach aka tierrapi q'al transformarakixa. Janipi ukhamäkäntixa. Ukx q'al cambiaraki. Nayraqatasti q'al cambiaraki. Kuna horasatix Tatituxa uka aka mundo arumpikipi cambiarakixa. Ladopan khitisa Jesusapi ukankarakïna. Jesusax utjarakïnwa. Uka huerta tukuyxa ukaxa, uka jaqirurakipi lura. Khitis nayraqat jaqixa. Adán ukaxaya. Ukxarux Evarak. Wali sumpi chachasum wakt'ayarak Tatitux. Uka Adán engañatarakipi. Khitis jupar engañaxa. Uka asiruraki engañaxa. Jupax perdiraki, kuns perdi. Kunatix aka mundon jupan irnaqañapäki ukpi jupax chhaqayarakixa. Ukat. Tatitun reinopata jupaxa apanukutarakiw uñjasi jucha luratap layku. Uka Adán qhispiyañatakisti, taqpacha kunatix jupan descendenciapäki ukampacha. Uka jupax apaqatarakiw apanukuta uka Tatitumpi janipi juntuxarakiti jupax. Ukatpi uka juchanchas ukat janiw jupa pachpa qhispiyaskaspati, janiw puyrkaspati. Tatitux jupax wakt'ayarakïn kunjams qhispiristas. Wali suma jupax lurara. Kunjams jupax wakyana. Janiw jupax amuykiti. Ukhamakixaya. Kunjamas jakixa. Walja jaqinakaw jalapxaraki. Kunats jalapxi. Kuns munixa. Pat wali suma kuñitik munixa. Trabajoparus jalaraki, kawkar jupan kuna lurañapäkit ukarupachachpi jaqixa hasta purapurakiraki sarnaqapxarakixa. Janipi amuysipkitixa kunatixa mä uka tukuyäwinipi aka jaqinakan. Kunasa? Uka nina, wiñay nina nakhantañataki. Taqpacha jaqinakapi apanukutarakixa, apanukuta ukat jupanakasti uka infiernor sarañapataki. Nanakax uka régimen penitenciario ukar sarasipkara. Kuns lurañ munapx jupanaka jaqinaka mantki ukxa. Yatipxtat kuntix lurapxixa. Mä amuyasipxamcha, mä jan ukar carcelan llawintataxa. Kun mistuniñataki kuns jupanaka lurixa. Taqi kun luraraki. Wali abogado, wali suma abogado engañawaraki. Siguiskakipi jupaxa. Ukampi jupaxa q'al qullqs tukuntasiraki. Pan kunapanakati utjki ukanak q'al hasta aljantisirak mistuñataki carcelata. Chax uñjarakipi taqpachaniraki infierno sararakixa. Kunasa janipi jiwasax puyrksnat qhispiyasiña. Jani puyriskarakiti. Ukat Tatitux wali sum uka planski uk lurañapana. Uka Jesusasti. Uka aka mundur furmkän ukasti. Uk qhispiyañatakix kuns luri jupaxa. Uka Jesusasti. Janipi wawakiti. Kunjams luri. Kunjams jupax uka warmin purakapar mantixa. Mistuñataki wawjama. Jupax jakxananicha. Jupax utjapinchïnxay kunats uk lur jupax. Uk mä ofrenda utjañapäna, jani kuna q'añunini, janiw utjkänti yaqha kusaxa. Uka Tatitun wawapapi uk lurañaparakïnxa. Yuriñapana wawjama, jaqjama. Ukatpi kuna ursatixa José Maríaxa, jupanakax mä panini sarnaqapxarakïna. Maríasti, Maríax usurirakipi uñstarakixa. Mä chachakun jumax, ukum usuri uñstkam saspas chachax. Ukhamawa yaqha chachanirak sasas, ukat cha usurix sas. Kunjamat jupaxa uka usuriptaspax sas. Kamsisa Joseru jupan kunatix utjkixa, uka Espíritu Santontaw sas. Mä uk luraspati, hermanonaka, hermananaka. Mayni jan yatki. Laq ukhamakipi jakiarakixa. Uka mayni, igual mayninaka manq'asirak, trabajarak, ukhamakipi sarnaqapxarakixa. Sumist'asi, jutaraki akaru, misturaka, ukhamaki sarnaqapxanicha. Khititix amuyki ukaxa. wawaparupï jupax yuriyaraki. Mä wawa jan kuna q'añuni. Wali musparkañarakipï kunjämtix Tatit Jesucristox naski uka. Uk jupax Tatitux lurarakiwa kunatakisa aka munt qhispiyañatakiraki. Aka muntjarakipï mayninakax gordituchi, altuchi, flaquituchi, Henry Cortés satax. Na ofrecesisa. Aka muntat nax ofrecenisi urkit ukax. Jupasti, jupax wali defectonirakiwa. Juchaniw. Janiw kuna utjkiti, jupat pachpa qhispiyasiñapatakini, qhispiyañatak jaqinakarusa. Uka Tatituxa mä milagro, mä milagro luraraki. Wawapa utjxanpi, jupax reyrakin, rey de reyes satarakin. Uka warmir, uka uchañapan kunatixa warmir mä wawjama. Kunjamas uka juma mayapxta ukanaka. Ukat jilsxarakiw, jiwasanakjama jilsuraki. Khitis uk iyaw saspa, mä warmit yuriw sasa. Jupa qhispiyiriw sasa, khitis ukham uñtaspa. Wali musparkañaxaya. Jupasta. Janipi jupaxa juchanïkarakitixa. Kunas chax phalti. Kunas phalti. Uka juch q'ipxaruñapa phalt sasa. Kunjams q'ipxarun jupax. Kunjams lurani. Mä milagrjama. Uka Elías. Elías kunjam apatansa. Jumanak amtapxtati. Kunjams jupax sari. Jiwiti. Kunans sarix. Uka auto ninija mall ukhamaru makatsixaya. Uka profeta Malaquías kamsisa. Aka nax khitantwa. Profeta Elías nayraqata. Kunurtix utjki. Mä jach'a uru puniñapata. Khitaniñapa jupaxsi. Uka mensajero profeta wachtat khitaniñapa kunat sisa. Uka Malaquías kamsa. Wakiyañapataki. Wakt'ayañapaw thakhi. Tatitun thakhipa. Jupax nayraqat jutañapan sixaya. Qhipat jutarakiwa Jesusa. Uka machaq testamentonsti misturakiwa. Uka profeta Elías uka mistux. Janipi Elías mistkarakiti uka sutini. Yaqha sutini mist. Uka Rosiski uñt'apxtati. Uka FBI, uka Estados Unidos nalkama. Khiti, sutipanit khiti. Jan yaqha sutinpi khitarakixa. Uka profeta Eliasampi ukhamarak jupax lurarakin Tatitux. Jupax yurirakiw mä warmita. Aka profetasti yaqha jupax cargonirakipi. Ukatwa Tatituxa juparux ajllirakiwa qhispiyañapataki juchapanakat sasa. Jupan kikankañapampi mä jach'a sacerdote wiñayataki jall ukham. Jupax jiwchixay. Khitis jupa jiw ukat cargo, ukar ocupañapax wawapa. Wawapa jiw ukasti, uka nietoparaki. Kunats jupar wiñay uka taqpach churix juparux. Ukatak jutañapax mä uka sacerdoteskiwa. Uka sumo sacerdoteskiwa. Jupan amparamp luqxatañapa. Pasañapataki. Taqpach juchapanaka uka pasañapataki. Jumanaka uñjaptat jucham ukar pasiri. Ukatpi wali musparkaña. Jan amuyki ukhaxa. Jakarakispapi. Jan Janipi jupax llakisisasni kunas ukhama jupax sarnaqarakispax. Uka Tatitux ajllirakiw uka Aarón, uka sumo sacerdotjama. Pasqi tiempo, pä generacionaraki pasqi, purinirakiwa. Khitis purinixa, Juan. Uka Juan Bautista, uka allchhiparakiwa, Aarón ukan allchhiparakiwa. Uka Juan Bautistasti, jupax uka derechonirakiwa, kuna derechonis jupax. Uka wiñay jakañataki, uka sacerdote, uka sumo sacerdoteñataki. Kunatixa uka ofrendax jan kuna manchani, jan kuna defectoni puriniñakani ukhataki. Ukasti Juan Bautista ukarakipi papel herederoki uka sumo sacerdote ukata. Jupa uka mundor representarakini uka papel Aaroniski ukarakinpi jupana. Taqpach markaru, uka Israel ukara. Uka nietosti Israel ukarukikiti jan ukasti, taqpacha mundo enteropacharurakiwa, nayra qalltat jaqitpacha, uka Adán ukata últimosti. Uka Jesusapi últimoraki. Tatituxa uka ch'iki kankañapan wali sum wakiyarakïna. Tix max aka amuyta ukhaxa max entregarakïnpi jakäwimsa, aka Tatitun evangeliopara. Matixan, ukar amuykät ukaxa janipi uk max yatkarakismatixa. Mä uruwa uka discipulonak jiskt'äna. Qillqatarakïn uka Malaquías uksana. Malaquías thaqtapxama. Malaquías qillqat thaqtapxama, kimsiri, jalja, t'aqa 4. Taqi ch'aman Diosasti siwa nayawa mayni khita nayataki taqi wakichañapataki, kawkirix Tatiturusti jumanakax thaqtasipkayäta, jupasti jak'ankakiw temploparuxa mantani, akaxa purinxiwa. Diosasti jusisinki Judá ukhamaraki Jerusalén markan ofrendanaka katuqani, kunjamti khaya arunakan kusisiña utjkäna uka. Jupasti tataynaw uka qhispiyiriwa. Jesusasti jiltxataynaw, jach'äxarakïnpi. Uka discipulonak jiskt'arakïnwa. Yatichiri, aka qillqatansti, profeta Eliseo utañapa kawkinkarakistas. Juparux kamsa jiskt'apxarakïna. Jupax kamsa sas. San Mateo qillqat thaqtapxam. Tunkirit. Tunkirit nayraqataru willararakiñäni. Juanax qillqatan akham siskis ukawa. Akaxay nayax juman nayraqatam mä khitaxarux khita, jumatak mä thakhi wakichañapataki. Qhanakwa sapxsma, janiwa maynisa akhampacha utjkiti Juan sipan ukampis jach'a ukampisa taqi jisk'akiwa Diosan reinopana. Ukaxa jupax sipansa wali jach'awa, bautisiri Juan jutatapat jichhürunkamaxa, Diosaxa reinopanxa jan walt'añankamaw utji, khitinakatix ch'amampi apxtapx munapxi ukhama, ch'amanakaparakiw katuntasin munapxi. Taqi profetanakawa ukhamaraki Moisesan leyinakapsa Juankamaxa Diosan reinopata yatipxi. Ukham qillqatarakipi uka Eliasku. Ukham sis wakiyañapaw kunatixa Tatitun thakhipsixaya. Jupasti wali uka sum sacerdoterakipi. Aka juchanak sum janipi naya kunjamti ukhamäkarakitix. Naya juchaxanak walpi jillt'asisaw, nayax confesasiskas ukhamanak mayisirakiyät. Ukhampi nayax thaqharakta, janipi chuymaxanx sumäkarakiti, jan ukwasti. Kunjamasa aka juchaxa q'umañapa. Ukatpi ukham luraraki, kunatix jiwasan qhispiyasiñasaki uka, jupax lurawarxaki, uka Juan ukax yurxarakïna. Jupasti, jupax profetarakiwa, Elías. Jupax jutaniw sas, nayraqat, Jesusat nayr jutañapana. Khitis nayraqatnasi? Juanat jan ukax Jesusacha? Jesusat Juanacha? Suxta phaxs nayraqat jupax yurirakïna. Chika marall ukharakipi, ukham qillqatarakïna. Nayraqatawa Jesusax qhipat purin, ukpaw yurirakïna. Jilsxapxi jupax. Jupanakan sapa mayni, maynix jutiwa, maynixa uka corderjamarakiw juti. Maynisti? Maynix suma sacerdotejamar jutaraki. Uka profeta Elías uka thakhip sum wakichiri jut sasa. Uka juchanak pasañataki kunjams ofrenda uka kunjams amparampi luqatanicha. Janiw muyktatanicha kunjamas. Amparampi luqatasaki jucha pasani. Mä milagrorakipi uka. Uka milagrorakiwa. Kunjams Tatitux ukham luri. Ni maynix suma muykiti. Maynix akarakiwa. Ukhamakipi akarakiwa. Jani chuympan kuna valoros utjkarakiti. Kunatix amparamp luqatasa, pasxañapänwa jucha. Jani maynitakikikiti. Aka juchax, jan ukasti aka mundo enterotaki. Jupa jiliriraki, warmi yuririki, uka jilirit uñt'atarakiw sasa. Nayraqatat uka Adaniski, uka qhipa aka uraqin yurkan uka, ukhakamaxa, uka ofrenda, jan kuna q'añuni ukaxa, corderoxa, juchatpat, jupaxa ofrendjam luqtatan ukaxa, wakiyarakïnwa, mä uka sumo sacerdote, uka Juan Bautistaraki kuntakisa amparamp luqatañapataki. Ukatsti, uka San Mati thaqtapxama. Kunatixa wali suma jach'api aka Tatitun luräwipax. Matixa, jani jumax jakta ukham jakkätata. Waynanakasti, uka jilirinakastax mayjpi jakarakini. Kunats aliqax ukhamak jakixa. Jani utjkiti, kunat. Chumpananipi utjkarakitixa uka qhispiyatäki uka. Nayax justutwa sarakixi, nayax justutwa. Ukhama jaki. Uka mä ch'usatak jakapxaraki. Ullarapxañäni. San Mateo qillqatana, 3-ri jalja t'aqa 13-na. Ullarapxañäniwa. Ukapachasti Jesusax Galilea tuqit utasinxa Jordán jawiraruxa purïna, kawkinkatix Juan ukaruxa bautizayañataki. Bautizasti Juanasti janiwa Jesusaruxa bautizañ munkänti, ukat säna: Juma nayarux bautizañamaxa, kamisarak nay jumar bautizämasti sasa. Ukham Jesusax ukarux sarakïnwa: Jichhaxa ukhamakïspan sama, wakisiw Diosan munañap phuqhañasa sasa. Ukatwa Juanax Jesusax bautizäna, ukatpachatix Jesusax bautizataxan ukhama umat mistxän, ukasti mayak alaxpachax jist'artarakïna. Jesusasti uñjarakïnwa qullan ajayuru palomar uñtata jupar saraqanki, uka alaxpachatsti ist'asirakïnwa mä aru akham siri: Akawa munat wawaxaxa, kawkïritixa nayan ajllisita ukat sasa. Kunjamsutixa. Mä aka warmin vientripat jutarakixa. Ukhamami pachpa jiwasjamaraki. Janiw jiwas pachpäkarakïnti. Tatitun wawaparakïnwa. Janiw jiwasjamäkänti. Tatitun wawaparakïnwa. Kunawsatixa amparamp luqhatkänxa, mä bautizcha amparamp luqhatañarakïna. Umarupï mantarak pachpa umar uchantarakïna. Kunats uk uchäna. Uka p'iqipar amparampix wali sumarakipï. Kuntakisa. Aka mundon juchapanaka, kunatix jan walt'añanakäki ukanaka. Ukham amparamp luqhatsawa q'ala kamachänsa. Jupax bautistax ukat kamachisa. Taqpacha alaxpacharak jist'artarakïna. Khitis mantañapax. Khititix iyawski ukarakipï mantaspax. Jan juchanïxt siski uka. Ukaru muyaskasa. Kunjamaspas juman jakäwimanakaxa. Walja kusnakarakipï jiwasax amuyaraksna. Yuspagrañatakisa, kunawsatixa juchasax pachpar pastaxa, taqpach aka mantapxarakispapï, ukaru phuqhasirakïna. Uka Isaías qillqat 53 ukas phuqhasirak kamsisa. Jiwasanakasti mä isarurakiw sartan uwijanakjama. Sapa mayni taq khiparjamaw sarisixaya. Jan ukasti Tatituxa q'ipxaruyarakiwa Jesusar jall uka bautizo ukhan. Kunasti ampar luqhatki. Mayni último sacerdotekixa khitisa. Juan Bautistarakipï, juparaki profeta uka Elías uka. Tatitun thakip wakichirutañapäkani. Kunasti jupar amparamp luqhatki. Aka mundon enteropachaw q'alpasi juchaxa. Aka mundo juchanit, janich juchaniki, janipï juchani, jani yatipkiti. Janipï yatipkarakitixa. Janipï t'aqhisiwnakan markaxaxa, janipï jupanakax yatipkiti, kunati chiqpachaki ukata. Khitis chiqpachaki uka Jesús ayllu ukat jupanakax t'aqhisipxi sasa. Ukaru phuqhasiraki Isaías qillqata. Tatitusti q'ipxararakiwa aka mundon juparu uch wakixixaya thakipa. Uka cruza tuqiru jiwañapataki wakiyarakïna. Kunatixa juchäki uka. Ukatwa jiwxi. Jani tukuykiti. Jani tukuykiti. Ukharukit tukuyi. Kimsüruwa. Kamachisa. Ukham facilakit ukaxa, mä uk lurasmati, jani puyrkasmati jumaxa, janipï. Janiw jiwasax jaqix uk lurksnati, janiw kuns lurksnati. Janipï jiwas pachpatxa. Uka Jesusax. Jupax resucitañapataki. Kunarustix resucitxixa. Kuns lurix. Kuns lurix. ¿Yatipxtati? Alaxpacharu sarxi. ¿Kumakiti? Wa, Tatitun arupata mayja janchiniw sarxarakixa. Hebreos qillqat thaqtapxama. Nakan pirtis tiempox sasa. Walja jan istinakan. Hebreos qillqata. Kunams jupax resucitxän ukhata. 6 jalja t'aqa 21. 20. Kawkirutixa Jesusax jiwas layku mantkäna, jiwasatak taq jist'añataki ukhamänwa. Jesusax wiñayatak mä jilïr sacerdote tukuwayi Melquisedec kastata. Uka Melquisedec uka may kutiki misturaki. Uka Génesis ukan misturaki. Uka Génesis qillqatana 14nin misturaki. Uka sumo sacerdote, uka Melquisedec sis, uka mä sacerdotenwa, Aarón ukat mayjarakipï. Jani aka sacerdote jiwkiti. Uka sumo sacerdote kuntaki, wiñayataki, wiñayataki. Uka, ukpï jupax aptarakixa. Wakatarakiwa. Uka kimsïr cieloki ukharu. Uk, khitis uk luraspa. Jani puyrksnati jiwasaxa. Janipï maynix uk lurkarakispatixa. Janiw kunjamatsa jiwasaxa Tatitur Dios pagarksnati. Kunjamatsa. Kunasti jupax resucitx ukhas, uka jiwatanakat resucitanx ukhas. Ukatsti mä suma sacerdote, uka Melquisedec kastata jall ukham. Janipï uka, ni jupax cambiaspati, wiñayatakiwa. Uka sacerdote kuns luri. Pachpa wilapï umarakixa. Uka kimsa cieloki ukaru sari. Uka mistki uka mayna uñjtaxaya nayraqat cielo. Uka nayraqat cielorakixa. Ukat ukharusti universoraki jutaraki. Janiw jaqix purkaspat ukharu. Uka cuerpo, ukanak maysat, maysat uk lurapxaraki, janipï khitisa uk puyrkarakispati. Jichhax kunpin yanasipkarakchi, mä maquinampi. Ukat uka energía jan tukusiñapatak jallqa. Jani puriñ puyrkiti. Payir cieloki ukar janipï puyrkarakiti puriña. Kimsïristi. Mä lurañ puyrismati. Janiw pï puyriñjamäkiti. Kunjamsa jakapxañamax aka tiempox. Kunjamsa jakata. Ukhamaki trabajaraki manq'am qhipurusti wachtat manq'askarak sum istapisi ukhamaki. Janipï ukham. Na ukham jakañ munayät. Ukham jakañ munayät. Mä urasa. Aka jaqinak uñtasasti. Kunastix nax qhispiyäta ukuna Tatitux nayrap churarakita. Taqirikiwa infierno sari. Jani naxa jakañpirkti. Yaqha nayrpiw chixaraki. Na, ina lura, lura saskarakta. May jutaraki kuna sutixa. Tatitun nayraparaki juti. Waytata. Kuns luras. Jupanakjamaraki. Jupanakjamaraki. Jalaskasa, luraskasa. Ukham pachpakpi uñjasiraktaxa. Tatitu, na churita, aka walk churita, kun juman arumanak qhanañchañataki. Uka pastor, cuando taqpach sirunakaru jupanakax evangeliom qhanañchañapataki, Tatitu. Ukat mantawayi jupaxa, kimsi cieloru mantawayi. Ukhankiwa, ukhampi tabernáculo utjarakixa. Uka Moisés lurkäna uka. Uka tabernáculo ukasti alaxpach markankarakiwa. Yaq, khitis mantaña uka wil jupax ofrecer sarañaparakiwa. Khitis jiwi aka juchanakata, aka mundo enterota. Khitis ukax. Jesusarakiwa. Jupax sumo sacerdotexarakiwa, uka Melquisedecski uka kastata, uka wilapamp, uka makhataraki. Mantiwa, uka lugar santísimoski ukhar. Awkipa ukhankän ukhar. Awkipax kuns churi. Wiñayatakiw juparu churaraki. Ukhan tukuyi. Kunatixa uka Hebreos 9, jalja t'aqa 12. Cristox sinti qullan chiqaruw manti, janirakiwa kawriyunakan ni waka qallunakan wilap tuqikisa, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriwa manti, ukhama mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiña jiwasanak jikxataraki. Wali suma q'uma taqpachani jusurakiwa. Uka jumanakasti perfecto wiñayataki tukuyatäpxarakta. Mä verso utjaraki. Jiwasti juchachasiñäni munaskasa, ist'apxtata uka. Kunjam saqixintinta uka. Ukatwa kay evangelio ist'askasasti. Inas kuntix jan wal lurkañäni, kuna jan walt'awsa, janiw jupan chuymapatak kuna utjarakit, uk jupanakax saraki, nax uk munañaxarjamaw lurta sas, janipï ukäkarakitixa. Kamsisa aka jucha munasin luran ukax, uka kunasa kamsañs muni uka, kunawsatixa uñt'xapxi Tatitun arup chiqpachapina, jupax jan iyawskiti. Faltaski jupax ukham amuyaraki. Ukawa jucha, ukapi jucha, uka munañapat kipkaki. Kuntix juparux qhanañchataki uka, janiwa ukax jupax, janiw iyawskiti kuna, janiw juchanïxtatsat uka, janipï jupax iyawskarakiti. Ukapi jucharakix, kunatix jan iyawski uka. Uka Mateo taqtapxama. Mateo qillqata. 25. Mateo qillqata 12. 31, 32 ullarapxarakiñäni. Ukatpï sapxsmawa jaqinakaruxa, taqi juchanakamas perdonatäniwa, taqi jan wali arsutanakamasa. Ukampis qullan ajayur contra jan wali parlchi ukaxa, janiwa perdonatäkiti, khititix jaqin contra parlkan ukaxa perdonatakiniwa. Ukampis khititixa qullan ajay contra jan wali parlkanixa, janiwa perdonatakiti akapachansa ni khayapachansa. Kunsa mayjs parli, kunjamsis, kamsis Tatitun ajayupax. Taqi juchanakas q'umachawayxa. Aka mundox wali q'umaxiw. Jupasti chiqachataxarakiw. Jupax santoxiw si. Santo aka mundox sixaya. Aka mundox perfectorakiw si. Ukham siw Tatitun qullan ajayupax. Kamsi saqix ukarux. Nayax juchararat sixaya. Tatitukiw santox sas. Ukpi blasfemiaskarakix. Kamsis. Jupaxa contradiskaspas ukhamaraki Tatitun arupar ukhamaw. Uka San Juan qillqat jaqtapxama. Khitisan iyawski uka San Juan qillqata. 16 t'aqasti. 8 11nkama ullararakiñäni. Kunapachatix qullan ajayu jutkani ukkhaxa, aka pachankiri jaqinakaruxa juchanakapatwa qhanañchani. Ukhamaraki chiqa thakhi utjatapatsa Diosan juchaypatsa amuyt'apxarakiniwa, juchanipxiwa nayar jan iyawsatap layku. Amuyt'asipxaniwa kawkiritix chiqa thaqhi ukatwa nayasti Awkixan ukaruw saraskta, jumanakasti janiw juk'amp uñjapkitätati Diosan juchanchawipatsti. Ukat khititixa uka jupanakax juchanitski uka kamsa, Tatitux kamsañapas, jupax uka infiernorukipi jaqutxañapax. Kunatixa yaqhipanakax uka aka Tatitun thakhipan kunats nuwasix. Kawkhatakis jupax nuwasipxix. Uka jan walt'äwitakit. Janiw akan mä justo utjkiti. Juchararatan sas. Ukham jupanakax ch'axwaskaraki. Uka infiernotakipi jupanakax ch'axwaraki. Uñtarakta, no, ukhamaki uñch'ukirakta. Yaqhipanakasti uk nuwasisipkaraki. Tatit contrapi jupanakax nuwasipxaraki. Ukapi Tatitun sarnaqäwipax jumanakax kamsaptas ukarux. Pasilakiti, hermanonaka. Pasilakiti uk lurañaxa. Jani puriskiti. Kunams jakapxañama nayraqat Tatitun nayraqapat tapan. Jumanaka chuyma mamays cambiapxañama. Justosti uka iyawsa tuqiw jakarakinsix. Wasix ullararaktanwa. Uka crónica ullartan janicha. Uka. Jupasti khitis unjitan uka Saúl ukaraki, maynirix David ukaraki. Taqiniw unjitaskaraki, taqiniw qhispiyataskaraki, sañ muni. Jupan jakäwipasti, kunjamas jupan jakäwipax. Janipi paya munduraki mistuski, Saúl ukarakiwa. Uka justosti jakañapanwa, iyawsaw tuqi. Uka justosti, uka iyawsaw tuqi jakan saraki. Ukhamarakiwa. Kamsis Tatitun arupax. Uka ist'aw tuqiw purinirakin Tatitun arupax. Saúl ukax kunjam jakañapansa. Kunatsa jupaxa ukham jakarakin wali waynas. Sullkäpachanayat. Posición mayani, jall ukhamaranirakipachañ. Uka jakawipan jiwawaraki. Kimsa waynanaka, wawapanak jiwi, kunats ukham jakixa. Kunats jupanaka ukham jan walt'äwin jakixa. Mä razón utjaraki ukatakixa. Jupanakax jawkipxarakiwa, mayni justosti. Pensamienton ukhampi cambiaxapxarakixa. Wal cambiapxaraki. Ukhamarakiwa. May cambia. Tatitun arup tuq jakkañataki. Nan pensamiento. Aka wali sumaraki Tatitun arupax. Janich jumäkix jumanakatakixa. Justosti iyawsaw tuqi jakarakina. Saúl kamnichis. Ukhamaraki jiwarakina, kunatix jupaxa. Luratap laykuxa jiwana, jupasti juchanwa lurana, jan Tatitun arunakap ist'asina, ukhamarak mä yatiri warmiru jiskt'asiri Sara laykurakiwa, Tatitur jiskt'a maykasinxa ukatwa Tatitu juparuxa jiwayäna. Ukhamapi pachparak jiwasanaka, evangelio compartiraktan, ist'araktan. Man reacciontanch reaccionixa. Yaqhipanak reaccionapxara. Jiwasa reacciontanpi. Aninis taqpachakchiti, kunartix reaccionkixa. Khitis uka qhispiyasiñ munixa. Nayax amuyaraktwa familia jawsas. No, wali jiliri jila sullkax kumanak chachuna jalarakiyät. Sullka jilaxarakiwa qhispiyasiski. Jiliri jilaxasta. Ama chuk. Ya chukrakiyätpi. Na, jilax uñt'aptaxati. Jupa chukturakipï. Jupa suma juk'ampirakiyät. Na, uka chuk sapxarakitana. Parchik uksa sutiyapxarakiyät. Ukat qhispiyataxt ukasti. Jupa justusti jakañapawa. Iyawsaw tuqi. Saúl ukasti. Aru Tatitun arup tuqiw jakañapana. Taqi kun jupar churarakina. Kunas uka tiempon utjana, jichhürjama. Uka pastoranak, misionan, como. Uka jupanakax churapxarakit Tatitun arupa. Wal jiwasax katuqaraktan Tatituta. Kunjamaspas janipi qhananïkasapänti, ch'amakan jakasapän. Namtast jisk'ata. Na jisk'at iglesianak sararakiyäta, jani sum intitkarakiyäta. Mä urusti Tatitu khithani. Qhana aka Bolivia markaru. Ukhaw purinirakina, mä jisk'a luz amantanina. Ukaw taqini qhispiyataraki. Ukat naxa yuspagarta. Naxa yuspagarak Tatitur. Nax ukharakiw kunjams na akham na Tatitu luritu ukhama. Ukhama sufrimienton fracaso na Tatitu yuspagarasma. Kuna sufrimiento aka wali jumanaka iyawsapxtaw janicha. Kunats jumanaka llakiti, jan hasta llakisisa sarnaqaptaxa. Ukacha tiemposti iglesiankasa, chuymax nax riska, kuna sufrimiento, kunastix cambiki, iyawsaña Tatitun aruparu. Jupan kunatix lup'iwaki ukarukipi jupanakax iyawsxaraki. Uka Sedequías, uka rey uñt'apxtati, amtapxtacha. Sedequías utjana. Jupax mä privilegionirakïnwa, mä profetanïnwa. Uka Jeremías uka. Jeremías, kunjam suma imayañamaw jakäwim sas jupar sana. Pachpataniw siwa familiapanakata, markapats ukham juparux sana. Jupaxa mä janq'u wantirapsasasa maysaru, uka caldeos uksaru. Ukhama jakañapan jupax familiapatsa, uka markapat ukhama. Jupasti ist'iti, janich ist'i. Kunasti jupax iskapañ puyrxi ukaxa, walja kuchachanakampi jaltawayxarakïn, khitinakatix wal jutïkan ukanakampi. Thaqtapxam. Crónicas payir qillqatana. 36 t'aqa 11, 12, 15nkama. Sedequiasasti kunapachati 21 maranïnwa. Ukhaw apnaqan qalltäna, ukatsti Jerusalenxa 11 maran apnaqäna. Ukampis jupaxa luratanakapasti jan walinakänwa Tatitu Diosapan nayraqapatana. Jupasti Diosa tuqita parliri Jeremías profeta nayraqatapanxa janiwa jisk'ar tukuñ munkarakïnti. Ukhamasti Nabucodonosor reypas sayt'asina, juparusti Diosan laykuwa juramento lurawayäna jupanchitaki, ukatsti munañapjama janiwa Israelin Tatitu Diosar kutjänti munkiti. Ukhamarakiwa Judá uraqinkir jilirinakasa, sacerdotenakasasa, ukhamat jaqinakas juchapamp ukamp jan walinaka lurat juchar markaxan ajkataña, kuntix Tatitux Jerusalén santuario niyan, ukat niyan kutjasasa. Ukampis jupanakax larusipxänwa Diosan khitanitapa yatiyäwinakapxa. Ukhamaraki. Uka Sedequías iskapxän ukasti. Ukat jupar kattuntasasti uka rey Nabucodonosor wawapanakaru. Mayat maya. Jupanakaruxa jiwarayarakïna. Ukatsti jupanakaxa nayrap ukham jupanakax paytxarakïn. Ukham walja kutiraki jakäna. Kunjamas uka jakäwix jumanakataki. Kunats ukham jakäw sarnaqapxi. Jupanaka pachpa iyawsapxi chuymapara. Mä aru namtasirakta. Sufrinkaskayätku. Nar sarakitan Tatita. Jan jumax walja. Jani jumax jiwatat. Kunara jan wal lurtsti. Jani lunthat kuns lurktsas. Kunas jan walt'äwix. Nax iyaws, khitirus iyaws. Jupa kunatix uka pachpa, jupa pachpa akyupi amuyasiraki. Janipa ukan utjarakitixa. Jupa pachpa chuymapar iyawaski uka jan walin jupatakixa. Uka Tatitun jupax parlarakistu jiwasanakaru chuymas tuqis. Khititixa uka chuymapar iyawaski uka jupax nisyut uñt'atarakiwsi. Khititix thakhi suma sarnaqki jupax qhispiyatarakiniw sasa. Jiwasax kunjams nayraqatar sasna Tatitun arupampikipi. Janiw nax akhamaka luram sasa. Uka justi jakaniwa justoxa iyawsaw tuqi. Romanos kamsisa, jumanakaxa taqpach cuerpo, uka aka evangeliotak sixa. Contactaruxim sisa. Kuntakis suma manq'ata. Juma pachpatakiki. Jan jumaxa, jichha tiemposti. Ni yatkaraktanti. Ni yattanti kunas purinxin Tatitu, jupax utaniwa. Ukharu tukusini. Ukhamaxaya. Jumanakasti ist'apxarak Tatitun arupa. Tatitun arupa.